Ok, damas y caballeros, bienvenidos sean una vez más al canal de YouTube. Pues bueno, hoy nos vamos ya a trabajar. Hoy tenemos un evento en las áreas de Morrison, Tennessee. Hoy vamos a trabajar hoy para una quinceañera con el amigo Esteban Colorado. Y bueno, hoy me acompaña mi hijo, que está ahí atrás, anda jugando, anda un poco lloroncito, que anda jugando con sus juguetes y no sé qué anda haciendo ahí él. Y pues bueno, él me va a acompañar hoy. Vamos a ver qué tal nos va. Nunca he llevado a mi hijo en los eventos así que esté él conmigo todo el día, y hoy lo voy a llevar. Va a estar conmigo él todo el día y van a pasar por él más tarde a recogerlo. Está un poquito enfermito, pero bueno, pues tengo que llevármelo. Vamos a trabajar. Le dije desde anoche que íbamos a trabajar hoy sábado y me dijo que sí me iba a acompañar. Y pues hoy ya venimos. Él está un poco enfermito, yo también estoy un poco enfermo, pero ya me estoy componiendo. Él igual ya se está componiendo. Y bueno, vamos a ver qué tal nos va hoy en esta aventura más, en este evento. Como les digo, es una quinceañera, así es que ya nos vamos hacia las áreas de Morrison, Tennessee. Y les sigo grabando más del evento. Así es que acompáñenme, vámonos. Los cantantes Noel Luis Gabriel y Arturito Jaime. Que Dios los bendiga siempre, mis niños queridos. Eres muy pequeño todavía para entender cuánto te quiero, y quedaría toda mi vida por verte triunfar un día, sentirme tan orgulloso de tu sonrisa, de tu pelo, de tu manera de jugar al fútbol, de ser un amigo sincero, sencillo al caminar, como aprendí yo de papá. Respeta a tus mayores, pero sin caravanas a tus agresores. Yo te amé sin conocerte y te cantaba mi canción, y ahora que estás creciendo canta con el corazón. Hijo mío, canta tu nación. Sangre buena corre por tus venas y lo digo yo. Siéntete orgulloso de esa situación. Herencia de abuelos corre entre los dos. Ama a Dios primero que a nadie y no abandones jamás a tu madre. Pues sabes, hijo mío, que gigante tú serás. Y en el cielo, Luis Pérez, por los bellos recuerdos. Y a mis viejos queridos, Don Noel y Doña Lola. Luz María Toral. Sencillo al camino. Saluditos, ya vamos a empezar ya con el baile. Ya terminamos todo de la quinceañera y ya vamos a arrancar ya con el baile. Así que unos segunditos más y arrancamos. Así está el ambiente ahí atrás. Como les digo, ya acabó lo de la quinceañera. Y ahorita ya vamos a entrar nosotros. Así es que a ver cómo nos va. Primeramente Dios nos vaya bien, como en todos los eventos, y pongamos ambiente esta noche. Así es que ya vamos a dar inicio, señoras y señores. Estamos con el amigo Benjamín, el amigo Esteban de aquel lado. Él ya cantó hace rato, él ya se echó su tanda de cantadas y ahorita vamos a iniciar ya nosotros. Así es que
salga todo bien.